Maro Mout, leuk of je bij het correct. I le suafa pa ia o le tua, o le ona le malosi o malawa. O le alofa e whaavavau, ona o le pule au le lalolangi e iai lea i le tua na o ia. E a fio e mea umalawa, ma o le poulenga e whao ngā ina, e tangata anu ma le PALEMENE o Samoa. I tutonu o tua oi na whasinoina mai tu la fono o le tua, o se tofi pa ia tu fasolo. O mātou atua siri e se, mātou te whātangisia i le anganga o le loto mā walalo lau pule whaito atasi. Ina ia toto ifo lau whaunga mana i lunga o le nei PALEMENE. Whātonu mai oe na ia tonu ai a mātou whelafo inga, mo le whaasili ina o lou lava vi inga. Ma le soifua lau le leo tangata nuu o Samoa. Lo mātou ta mai o i le langi, ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo, ia whaia lo whingalo lau langi e peo na whaia le langi. E fua i mai a te i mātou le aso nei a mātou mea ai tau le aso.
E whamangalo ia te mātou ia mātou wangsa. E o i mātou whoi na mātou whamangalo nātou. Ia wangalenga mai ia te mātou. O whoi tai nei mātou ai whausu. E rā vea ia te mātou ele. Wai o le mālo manama. A toa maravi i ngai whavaura. Amen. Whaftai. O te whasisi latu wa amatalia nei tau almanga le fono au whaitura fono. Tusi whamaunia o le filifilia. E tusai mai a inga o whai upu varusful ma le whai no na pui pui lua ma le pui pui pi. O le tula fono whai ngā palota lua fesful ma le iwa. O a ua tui ma le li whano vale toa sualau vi le lua a o le malo. O au tui nātu ai nei le tusi whamaunia mo le sui tau wā ua tā ua i nei. Ua whiriwhiria a vea ma sui usfono le palemene mo le malo tu tō tasi o Samoa. Mo le tu malo palota o sa fata lua. Tu ia pua fuatongi le toa. Tui nātu lo nei lima i vai lele i le nei aso. Se furuma le tolu i ulai, lua afe luas furuma le onu. Sainia tui ma le li whano va le toa sualau vile lua. Ao o le malo. Whatau toina o suius whono fau o le palemene. A o le ia fio mai le suius whono luma o le laulau mo lana tautonga. O te wala watu ina i e tu lai a o whaitau ina tu la fono la i titi o a mio tau aloa wha palemene. Tu la fono la i titi o a mio tau aloa wha palemene. Wha mtalanga o wha moe moenga. O le mtawha i oi patino o suis fono uma o le palemene. O le tau se sia leo tūlanga o pito i silio na mawalunga o winga tau aloa. E pui puia ma whātū mawina ai le mamalu o le palemene. Ma whai ai tau ma whainga uma e whātū mawina ai ai ainga au tū o le whawai. O ai ainga au tū o tā ua, ua whamoe moe tu ina atu ai ni ta iala. I mani tūlanga i suis fono taitasi o le palemene. E te tau ona whātino ai o la tau tiute, ma mata whai oi se tūlanga to atasi, po o ile au te lenga. O ai inga au tū, mua mua, whaamaoni le atunu uma ona tangata. Suius fono uma e te tau on tau sia mta upo le tau tonga o le loto whaamaoni, i taimi uma ma tau sia le mamalu, ma le alo i o le malo tuto o tasi o Samoa. Ana whaala po te patonga ma ona tangata. Lua, whaaloalo i tūlafono. E te tau suis fono uma ona tau sia tūlafono o Samoa, ma pui pui a ia inga au tū o lo i tonu o le whawai. Whasalanga. O le solia o le nei tūlafono la i titi. Tolu, whaaloalo i tangata uma. E te tau suius fono uma na whaaloalo isi suius fono. Tangata Lautele ma ofisa mautofi,
o le malo whapea foi, ma le ngaluenga I tūlanga mamalu. Whamaoni le le whai tū au. Ai maise le le whaia o le amiotonu I taimi uma. Whatinonga le lei o le pule. E te tau sus fono uma ona ilona puipui a whatulanga la tōmta upu tō tino. I le puipui pi, whaonga so se whamtalanga ma whamtalanga uma, na maua mai o la tō tofi whale malo, male I le puipui si, whatino so se malo si po pule na maua mai o la tō tofi whale malo, mo na o le lei o tangata lautele, ma pe a whaia tūlai mai o so se tūlanga tala whea ngai, ma se tūlanga moni e whete na iai a ia. Pe I tūlanga tau tupe le suis fono lava ia, tupe whare tūlanga fono, po se a ia le suis fono, e tatau ona mana o mia e wha sila ina atu, ma le whaia o so se la sanga, e ave e se ai sea whete na inga, po o le le a wai atu I le nā whiutanga inga tau pisinisi. Mana o ngā whapitoa mo minsta ma istangata o lo umia tofi whale malo. Suis fono uma o lo umia tofi wha palemene, o so seitu a inga o mana o mia, e usita ia a to atoa ia inga autu, e pei o na whamatala inga I lunga ma e le tatau, I lalo se so se tūlanga, o na whaia, o so se whai unga, po le tuina atu o se malosi o so se itu ainga, po le a lava, e tu sai I se mata upo le a mawai, e le sui sufono, so se whao poponga I ana mea tō tino, po o seisi wha manuyanga. Whasalanga. O le soli o le nei tula fono lai titi, o le a ono tango fia el komite o tulanga aloa ia ma mi o tau aloa, po e pei ona o le a fuafuaina e le palemene. Mo le whatino ina o le tautonga ala o fionga le sui mamalu, o te wala watu ina ia e fio mai lumanei o le laulau, mo le whatino ina o lau tautonga. Saunoanga wha minsta le fionga I palemia.
o tapa mal whaloalo lo fionga le palemia mo lau saunoanga whaminsta. A talo fatu i le nganga whaloalo, i le maluta wee o le palemene, i le neifo i tai a fau. O le nei, ua maua i tātou le māloe le mawhai o na luluina. Ia tātou whawhetai i ai. Tātou te au nai i le tua ma le mingao, ma le matau, ia fia mai o ia. A wafo i o lo tātou atua o le afi, e mamai. E whiri le loto o le tangata o lona ala. Au le li na te whaatonuina le mea, e ui ai o ia. Lau fionga le whonga whetalai o le maota whono Samoa. O te whaatalo whaatu le tūlanga lo ia, a wale pa ia mawalunga o le tātou palemene. E mei se le whaafonga tāpua i mai a Samoa, i Samoa nei mātu nuu mamao. O pa ia o tia whau, o pa ia tu mau. A wale malai o le whaautu ngā tangi a Samoa na whiri tupe toa ai. Tupu matamali, tupu mai o Samoa. O le malai le nei, o le malai o tofinga ma le tanga mamanu. E sa ili ai ao mai o malo Samoa nei mātai ao. A ta alofa atu ai le nganga whaaloalo, le fia o le palemene le nei tai au fau. Io lau fionga le sui palemia, ministal kapeneta, ministal ngolango. Io lau fionga le teitai o le tuangai, sui teitai, sui mamalu o le nai tu o le mota. Ai mai se foi le paia o Samoa ua poto, ua tātou moli mawina i le nei tai au. Le whātau toina o le sui mamalu o sa whata numela lua. O le paia lava lea ua le fia o le paia o le ainga sa tunu mafono. Le paia le whale o runga tanifa. Tia mai whaurulunga ma le whasuanga. Tapau tausi alala i tau lau niu mai tu tangata ma le nofo tula ma le mamalu o le ala taua. Paia whale tapua inga maua wa Samoa i o na tulanga whalupe. A inga ma la tu tama mo la tu wainga. Leu songa tu mo mapule i tu au ma la taua. A inga i le tai ma le waa o fonti. Pa ia ia o Samoa e tu mau a wapa ia whaltala le lei, mamalu whale atu nuu tainane, mamalu whale malo. E whai tia fo ile nganga whawhtai le tāpua inga mau o tāta uso il malo sa sae. Tutuila mamanua tainane le whainga malo. Ai wau tūlai le ava ma le whalolo tele le nei tai au, e ofo lo fatu ma whatalo fatu. I le toi au whanga poto le tātou palemene o no a tātou porkalame whātātitia o le FONOTAGA i le neifo i masina. O whamalo le tau atai, whamalo le ngā lulue, o whamalo le whita i tunga i le tātou palemene a wao tātou whaivalo filima. Na whiri ai tātou e Samoa, tātou teo mai e tau tua le tunu. Ai langona foi le nganga whawhetai le nei tai atu matila. O na ua whaatino ai nisi o tō whinga alo ia le tatou whainga malo. O na o mea ua tūlai mai le savalinga le nei lima tausanga. E leo to nā masela ina le nei tai au. Sa whātau tō ina alo ia ai se tasi. O sui o le palemene e avea ma minista fau o le kapeneta. O le fionga ia honorable tea to alapeatu. Taina ne foi le tātou moli mawina le teimile nei, le whātau toina. Le fionga i atu ia pua fuatongi le toa. E avea masui o le palemene. Le mai ai o le whātinonga o tūla whono, whainga pālota. Ina ua whetua ai muni au le tō whālona i tū malo. E suia le vāenga whai e tautu ai. O le nei la ua whātino le tai au le nei.
Ma ua tau tino le solo i le tofa ma le whau tau tanga le tu malo. O sa fata nu me le lua. Ua mafu ai una tātou penei le so. O le viinga ma le wha manu e fo i le atua. A wa ana le ai le na pule whasoa e a e fua le so. Te whaile ina voi le nganga whaafitai tele le tāpua i mai a Samoa. Na ua fionga i le au mamalu le malo ma lau musiofo. Sui o le fono le sui tofia. Ai nane le ofisa o whaamsinonga ma le whaamsinsiri. Ma le tafa tolu o le whainga malo a Samoa. O whaamalo le ngā lulue, o whaamalo fo i le onusai. Au whaivalawa ia o le palemene. Ma whaiva o le malo e pāpā a veloa. Ina ia whaau au lo tātou walawina mo Samoa. E iai fo i le nei tai ao, na whaatauto i nai, le tātou pule masua tu Sicily. A wā le whaawawina o le fo i whaalau o le tātou malo. Ia sanga ia e la ia o ai o le tai. O umana whamanuia i le fionga le li minista. O umana whamanuia i le fionga i le li isua tu Sicily. Au le nei tai ao. Mātou whamani atu i lau fionga i le rifai pule. Lau fionga atu ia, ua fotongi le toa, ia uru whale mai le fia o lo wari. O lea wa tātou mafuta, ma tātou miritino, ono le tofa, na ae le whautautanga loutu malo, e te fio mai nei e la lango le whainga malo, a wale tautua ina o Samoa. O mamana, tanga ia ai o le tai, o le whiau folo le tai au le nei, tātou teritonu le tātou walawina. Ma o le tātou walawina, o le manuia le nā mai le tua. O te whangaina fo i le nei awa noa tāua, lau o fionga le whonga whetalai. O te whailoa ia alo ia atu ai, le whaafonga mai a Samoa, ai mai se le au fia le nei palemene le nei tai au, to e whetu na inga uma o tō whinga o le kapeneta. O no tūlanga ua tūlei mai, o manatu ai, tātou te whetu na imuni au, i le me siri na tala whengai, i le nei taimi a uauli ai le se fulu masina, talu o na tūla i le whainga malo. O no tūlanga fo i whasuia ingo i ungo whaamsinonga, o toi whetu na i ai le kapeneta e whapea. O whamaunia mai le aso lus fuluono me luafe lus fuluono, e whailonga lo ia ma le tōwhia o le fionga ia Honorable Muripola ana Rosa Ale Murio e na te taua veina le tofi sui palemia se ia mai a le nei no foinga. Ina ua mai ai le whamau ese o le fionga ia Honorable Tuelupe wa Autele po muninuku o na semo o no whai unga al whamsinonga. O le so foi le tofi ai le fionga ia Honorable Teapeato e vema ministerial kapeneta na te taua veina le mtanga luenga le fono ofa i tula fono ma le komisina o surfainga. O le so foi ua tofi ai le fionga i atu ia pua fuatongi le toa e vema sui minister i le mtanga luenga o le fono ofa i tula fono ma le komisina o surfainga. O nisi o whetunga ina mtanga luenga whalapo tonga le malo. Mumua. Komisio ngā luenga le malo pisasi. Le atu inatu le fionga le sui palemia. Honorable Muripola ana Rosa Ale Murio. O le komiti o le whaatulangana o totongi le malo. O le atau avelea e le fionga le sui palemia. Honorable Muripola ana Rosa Ale Murio. Tolu. Ulenga o tina imu, ma whaawelawe tupa whosei fesa, le atau veina le fionga le minister o soifua maloloina, Honorable Va'awao Salu Olofipo. Whaalapo putonga o metau whale, Samoa Housing Corporation, la atu inatu le minister o ainga, maanga psotai, Honorable Moi Whaawo Julius Akui. Lima, no whaanga whaapitol toi fuata ino tupulanga talavau, Olo Manu Center. Le atu inatu le fionga le minister o ainga mafsota inga, Honorable Moi Whaawo Julius.
Ono, Committee Scholarship Committee, o la tu inatu le minister wa onga manganu. Honorable ai ono aleki e keloma. Fitu, pulengol fa foino casino matalonga fai tupe SS, Gambling Control Authority. La tu inatu le minister pisinisi malaman via Malaypa, Honorable Fata Ryan Schuster. Lalu, Committee of Petpetinga, TAP, la tu inatu le minister pisinisi malaman via Malaypa, Honorable Fata Ryan Schuster. Matafa yoi fau wala whengai malparmia. Momua, tanga luenga o ngā luenga whila wainga matina SS, MWTI. Lua, pulenga suavai, Samoa Water Authority. Tolu, whalapo tonga malosi tau letise, EPC. Fa, pulenga tau wafu, mataulanga, SPA. Lima, whalapo tonga tau vao Samoa Shipping Corporation. Ono, pulenga tau whila wainga le lawelele, LTA. Fitu, company va Samoa Maripi Fala, Sa. Palu, pulenga Mlaiva Lele, Airport Authority. Iva, company va Lele, El Samoa Airways. Oisim Tafayoi, Valele Savili, Civil Aviation. Fufuanga mo pulenga no fuanga taulanga Puma, Mala Pacific Forum Line, PFL. O minister lango mo le palemia. O mua Honorable Moifa War Julius. Lua le fionga ya vui inga sione inga. Tolu to faya tau tu ave se iuli la faitele tai titi baloanga. Malaluna fa to faya siata te vui tafu. Minister lango ma le fionga sui palemia. Honorable Paunga, te matavu itala lelei Paunga. Minister lango mo le minister ele, mafuanga fanua. Honorable Fesolai Apolu tusiupu tuingamala. Lawa fionga le fonga fitalai. O fetuna inga na le tātou kapeneta. Ua manatu e tatau o na fetunai. Ina ia so o le fau ma ialu i le au ta wheloa ta penanga le tātou whainga malo. Se furu nei o masina, whenga iei pēr le whainga malo, maana whainga whawae, maana fufuanga lualu mau ma polo kalame uma na whaailoa ia Samoa. Le lava e wha solo, taulumanga, e peio na fufuina. E leo te nāma sela ina fo i le tele o whawhita au li malui tau. O lo whengai ma le tātou whainga malo. E tai, sao noa le tai o le sao ninga le tai au nei. E siri atu le te leo le atua o lo tātou tapuai ma te talo iai. Ma ua suia whawhita auli e a vea malui tau. La ua fionga le whonga whatalai. Sa tātou tau mawai futia ua sola ma so walu le nafo iaso sa tātou tau awa me ai tau ulumanga o le tātou palemene. O le whono usu a Samoa. O le tofa saili, ma le tofa tatala, ma le tofa mau. E saili ai le manuia o Samoa nei mātai au. Peitai, vi ia le atua ilo nā lofa ma lo nā nganelei. Ua mawhai o na tātou toi au whanga poto le nei aso. A vevo le nei awanoa tā ua e whawhai atuai. Tātou suyo sufono ua lewa na tātou le mafuta, le suyo sanganga nume le wha. Ia le tua o tātou te liu mai ua maua lo malosi. Tālo i le tua ia papa veloa tong fitinga, ali fo mai. A walo whenga iai ma ngase o le tino. Lau a fionga le fonga whetalai. O te tatu pe le to o ma o te pai le ata. Le anga e lei seisi maota e whai mawainga Samoa. Au tāpua ia le tātou whono i le nei foi masina. O le tatalo lava whaatau anau i le tua, ia fo e mailo nā nganga e lima taitai nai de nei palemene. Tātou te mai ai le file e mua o le tua, ina ia taui ai whelafo inga o le tātou whainga malanga. I le tu e nā masela ina, o tātou wawa ai lunga o penga ta whailangi le lau whale ai nā, le fuelo ulu ma le lau meto li a savili. Lau a fionga le fonga whetalai ma le tapua i mai a Samoa.
e le ai sa tātou mea e mau ai. A le maota le nei. O le maota le nei e wha manusina ai le tō wha Samoa. Ta tala ai ia o wafa, ma tātou tala noa, wha tai tai o le tunu. Ina ia manuia Samoa nei mātai au. Le mātou te talo, alo whangia le atua, le tātou whonotanga fo i le nei masina. E pa ia ma le mamalu maulungo au whainga luenga le malo, whaurulungo mtanga luenga, whala popitonga mai tūtino umo le malo, ua wha malo le ngā lue, o wha malo le onusai. O outou whaiwalo filima, o outou ngā luenga, ma loutou tautinga, e le aise iata o le rafu e malingi fua. Mai tau ia le tua, le tautua e whai ma le whamaoni. O le mātou te talo le nei tae ao lau whionga le whangaftalai, sana ia e ai o le tai, au wā le whamoe moe. E tāpo e mai e Samoa i Samoa nei mātunu i mao, Samoa e le atunu pele. Pa ia lava ua inga ma tapa au ma whaleu polu o tofinga. A ingo tupu, a ingo nofo, a ingo papa, ma a inga te whaiwha. Tai nane a inga na ili iti ala malama, na e mo ala malama i saua e suruia Samoa. I le ao le malama. O manu na, i lautau tāpo ai mai. A o alo le palemene i ona whaiwalo filima. Ina ia maua ni ai o ia, au wā lau tāpo inga mamana. Ina ia maua se manuia o Samoa, nei matupulanga o lalawa o whai mai mo le numanai. Ia manuia tele, whasau ngā Samoa tāpo i mai, manuia lau a whionga le whangaftalai ma le palemene o Samoa, e mai se Samoa poto i le so, soifua mai manuia. Ua whamalo sau noe lau whionga i teitai o malo, lau whionga i ripa mia. Ia ua whonga maua le maota e alfa whonga Samoa lo tāpua i mai. Ia e tusa foi o whesuia inga, o tiu te tau ave alo au waa le kapeneta. Ia mai manatu na fua, ia o whesuia inga lava ina ia maua le vi inga o le tua war tau tua ina o malo. Whamalo whaftaita pena lau whionga i teitai o malo. Whasisilanga ma le teitai o le maota. Tu sai ma tu la fono tu mau i was fumoleono al palemene, ua tu ina tu nei le whasisilanga il fono au au fai tu la fono, mo le ilo ina o tu la fono tau whaofi ua ta ua i lalo. Mo mua, tu la fono tau whaofi o tau te unga le tu la fono le whare tupe tu tonu o Samoa, lua afe luas fumoleono. Lua, tu la fono tau whaofi o tau te unga le tu la fono tupe teu whawhai ngā luenga ina, mai whafo lua afe luas furumaleono. Tu ina atu ile nei asus furumale fitu Aukuso ile tausanga lua afe luas furumaleono. Sainia ono pola aulia le mali e toa pola taivao fosi taitai o ne mota. I le tūlanga alo ia o te whātalo whātua i le nei tae au. I le pai o le palemene, malo tātou maota nei. I le fio lau fionga i le palemia, lau fionga i le sui palemia. Whapea fionga i minsta o le kapeneta. Ai tai nane ia fionga i minsta langolango. I le ai tū o le maota, i le fio lau fionga le taitai o le tuangai, Whapera o fionga le sui teitai ma sui mamalu uma o le palemene. O te whātalo whātu fo i le a fio mai o whaurulunga o mtanga luenga, ma whala tonga tumauti o le tātou malo. Ma le mamalu o le atunu o mawhai o na tātou mafuta whātasi i le nei tae au. O te ofo alo whātu ma whātalo whātu i lo o tau soifua laulelei. Ma lo le langi mamaa, ma lor soifua manuia. Whaftaia le atua sisiliese o no lona tausinga ma lana taitainga alofa. O lona anga lelei o mawhai o na tātua o lia mai le ne yaso. E mai se o le toi tau au fiai o lana palemene. Ia whaawa upea o na tātua vivi i mawhane ne i lona suafa pa ia. A wā o ia o le puna o le poto. O le mamalu o le malosi umalava ma le file mu. Whātalo whātu fo i tāpua inga le atunu pele, lau fionga le amamalu o le malo ma lau masiofo,
A fionga sui o le fono a sui tofia ma o tau wharitua. La wa fionga le whamasino sili ma le paia o le senga o whamasinonga. Le paia ma walunga o Samoa i ona tūlanga wha lupe ina. Ai mai se o le au whai ngā luenga paia le atua o lo tatalo ma tāpua ia pia whaiva a le malo ma le palemene. I le ngata i lea, whatalo whatu fo i mamalu o Samoa o lo alala ma pāpā au i so se tafa o le lalolangi. Whaftai la utou tāpua inga, ma la utou lango lea unoa. O le paia la valea i ainga ma tama ma ainga. Leu songa tu mua mapule. I tu au ma la taua, ainga le tai ma ne va o fonoti. E le whangaru ina fori tāpua inga na i o tātou uso i sasai. E lau fionga ko van sili ma le lutena ko vana. Presidente le senate ma le whongfitalai o le maoto sui. Ma le mamalu o le whainga maloa tutuila ma manua i au tūlanga whalangia. O pa ia wale a fio whasuanga ma tama matua, a fio whatui ma fitalai ngai tō. E mātou te whātaro whātou i le nei tai au. Ma lor soi fua manuia ma le langi e mama. Fia whaleo foi se whātalofa a le whonga fitalai le sui mamalu e pei o na whātau tō le nei tai au. Lau fionga sui sfono mo sa whatalua. Wha malor tawivi, malor le ono sai ma le whātua toa. I le whaingo fia sa ilinga o le finangalo taritonu o lo i tū malo. Lea ua mori maunu maota e le whātua tuanga lo i tū malo. Ua fuai le nei tai au. Malor tawasa, malor whai o whaiva. O le tatalo, ia whapuna whanau manuia o le tāpua inga le i tū malo ma le atunu i o whaiva lo fia au. Whatama ainga mai le langi lo finangalo, e tapa au i ai lau whatama soari inga. Manua tele lo tūlai mai tau aveino le nufoa o sio i tū malo. Le fau alo atu, mo le tātou ngā luenga i le nei asu. I alo whangia le atua, o le atua le whaavai o Samoa, o ia na tali mai mo le sailinga o so tātou malo tūtoa tasi fi le mu. Whataleni mai e ia, so utou finangalo, e ala le tō whawhetalai, e so ai le pule ia tātou whe lafo inga i le nei asu. Manuia le usunga fono le pai o le maota, wha manuia le atua i lau tāpua inga Samoa. Wha waupea isi wha sisilanga al whongfitalai. I le pai o le maota nei i le hawhio suis fono malu uma. O nā se wha manatu o le whongfitalai i vaenga tā ua o le ata ua i lalo, mo le tausia lava o le mamalu o le palemene. Mua, o mai tauina pei taimi o tātou FONOTAGA, ai mai seo proceedings. Ma FONOTAGA komiti wha palemene, le tau sisi ai e nisi suius fono, lona le la e mamalu, mai e pei o le ai o se fusiua, pe a whai o le ai fo iso pe lau e tulou maota. O te toe wha manatu atu ia utou a fionga. E tutusa lava FONOTAGA ia ma tātou FONOTAGA o lo whātino ina i tutonu o le maota fono le nei e pei fo le nei tai au. E pei ona tau si ai la e alo i o suyus fono umba. Lua, o se leo sa tu natu le whongaftalai e ave atu whātatau le whautuanga i autou telefoni whea vea i tutonu na mota. O te toe whātulanga atu whāpenei le sao. E mawhai ona e whaongai na ia wha silent. Aua nei whātatangia. Ona o lona tūlanga tā ua. O lo mawhai ai na whasota i mai nisi o ofisa sili. Ia lato minsta i ni vaenga tā ua. E whaamanatu i ai. A o tā pena se finangalo lea matanga luenga. E tā wala atu le minsta. Whātasi ai manisi whaamoemoenga tāla whea ngai. E whesota i ai a o whai le fono. O le lea mana ia suis fono o le tūlanga o le a whātino ai le ngā luenga le sātini o mota.
Ua whaasauina sua whaatoa po le whai o sus fono sa lenga lua e pei ona sau noa iai e le tātou fonotanga ua mawai. Laua fionga le lua sa ngato ka rene so seni ua atoa iai ia whalanginga o laua fionga. A o iai pēr e whaasao ina o suafo sus fono le palemene. E whai uatu se whamatalanga le nfoa le mta upune nei. E fito i tonu lau fionga le taitai o le tua ngai. O no se mata upu sa e fina winga ngai se tasi o fufonga fetalai sa no fo ia le nfone nei. Ai ua whaamawina fo i whaamaumaunga o fonotanga, hand side. Mo ua te taulo o na fua se tapu. Pe tai ua o mata wina ua e fina wina mai e ala i upenga te whailangi. Ai o i nei le maota sa amatalia ai. Ua mai au na tā pāri whonga whatalai se whaamaumaunga aloa ia whaare tūla whono mai le ofisa o whaamsinonga whanua masuafa. Whaatasi ai ma le pepa pālota sa tau vai le sus whono ngā ngai whomaunga no me le tolu i le pae inga le nei lea ua vea nei matai tai o le mālo po le palemia. I lona whao ngā ino le suafa la uli a le mani e toa. Pei tai ua te tau loa o na o iei se leo o fufonga whatalai. A whai lava e te sila fia ina iei, pea se isi la asanga whare tū la whono, e te lu ina ai le whai unga le whamsinonga whanua masuafa, remedy, o laule na whai unga sa loto. Pei tai ono se mata upu sa e a matalia lu ina te tonu le maotari nei, ai ua whai umai lunga waia lesi whasaralau, ono umanatu lea, o se mata upu ua whapisa o, ma ua wasanga ma le maloso tu la fono tu mau iwa sfuru ma le tasi, ma le iwa sfuru ma le lua, winga whaso e sa. E te tau fo ia i tātou sui o le palemene o na amana ia i unga o whamsinonga. O le isi tu tino te whaataua ngai o le malo. O le ala leo tu alalo atu o le nfoa, le anga ua tautalangia ulu lapa e tusa o le amata upu. O le tu ta ua e li o iai nfoa i laua fionga, o na ua manino le contempt of court ma le contempt of parliament in ta upu le nei. O le fautuanga le nfoa i laua fionga, o se tau velo alunga il palemene le nei. Tātou whawhiwhi le mū le atunu. Sa mō le atunu, sa mō fo i o le ainga, ua wheso ta i ona ngafa. Tui nā tō pepa. Mua, pepa le palemene lua filosofu ono, lua filosofu fitu nu le numero 5 tolu. Tali le malo i le pepa numero 10 ma le valo. Li pote komite tu la fontu mau i le pepa numero 2 tolu. Li pote falte sanga le ofisa tausi ma vaenga. Lua filosofu tolu, lua filosofu faa. Lua. Pepa le palemene lua filosofu ono, lua filosofu fitu numero 5 faa. Tali le malo i le pepa numero 12 tas. Li pote komite tu pe mau i le pepa numero 11 lua. Li pote falte sanga le kampani o pulenga o whaaputunga tupe teu whaafaiga aluenga o mavaenga tausi. Lua filosofu faa, lua filosofu 5. Tolu. Pepa le palemene lua filosofu ono, lua filosofu fitu numero 5. Tali le malo i le pepa numero 12 vada. Li pote komite o vaenga se i le pepa numero 11 tas. Li pote falte sanga le o nanga o vaa sa moa, lua filosofu faa, lua filosofu 5. Faa. Pepa le palemene lua filosofu ono, lua filosofu fitu numero 5. Tali le malo i le pepa numero 5. Li pote komite tu la fontu mau i le pepa numero 7. Li pote falte sanga le pensione le palemene lua filosofu faa, lua filosofu 5. Pepa le palemene lua filosofu ono, lua filosofu fitu numero 5. Tali le malo i le pepa le palemene numero 12. Li pote komite tupe maua i le pepa le palemene numero 7. Li poti falte sanga le whaaputunga tupe whaamanuianga mo tangata anu matua. Lua filosofu faa, lua filosofu 5. Ono. Pepa le palemene lua filosofu ono, lua filosofu fitu numero 5. Tali le malo i le pepa le palemene numero 2. Li poti komite tu la fontu mau i le pepa le palemene numero 2.
li poti faletausaga le tagaloga le palemia ma le kabinete lua filosu tolu lua filosu fa ma le pepa le palemene numero 2 li poti le komiti o tulafonotomau i le pepa le palemene numero 7 li poti faletausaga le tagaloga le palemia ma le kabinete lua filosu fa lua filosu lima fitu pepa le palemene lua filosu lua filosu fitu numero 5 li poti faletausaga le falatupe o atinaʻi lua filosu fa lua filosu lima valu pepa le palemene lua filosu lua filosu fitu numero 10 li poti faletausaga le komisi o laufaigaluega o galuega le malo lua filosu fa lua filosu lima iva pepa le palemene lua filosu lua filosu fitu numero 11 tasi li poti faletausaga le ofisi o foi numero faamauina lua filosu fa lua filosu lima ma le sefulu pepa le palemene lua filosu lua filosu fitu numero 12 li poti faletausaga le tagaluega o le sefua malōlōina lua filosu fa lua filosu lima aloa lofio tuina atu o le ipoti o komiti faapalemene pepa le palemene lua filosu lua filosu fitu numero 13 li poti le komiti e tupe maua ma tupe togi i le tulafono tau faaofi o le resitala o faamatalaga ma faamaumauga taunoga tupe lua filosu lua pepa le palemene lua filosu lua filosu fitu numero 14 li poti le komiti o le vaega tautamao aiga i le pepa le palemene numero 7 li poti faletausaga le tagaluega tiute ma tupe maua lua filosu lua filosu lima ma le tolu pepa le palemene lua filosu lua filosu fitu numero 15 li poti le komiti o le vaega tautamao aiga i le pepa le palemene numero 10 ma le fa li poti faletausaga le tagaluega o faatoʻaga ma faiga faiva lua filosu lua filosu lima aloa lofio lafo a taʻitaʻifono o komiti faapalemene tuna mai laufioga le taʻitaʻifono o le komiti o tulafono tumau ma taupu taufaiga palota talosaga ma tofiga faalefaavae mo le lafo Aftai lau fionga li, fong fetalai vi ia langa leo le atua le tai au matangofie, e mai se poio lulua iaso fono usu malo Samoa, e wo utula iaso ma le avatele lau fionga fong fetalai, ta luai e le mai ale leilo i longa le ne komiti inga luenga wa ta ue lalo, mua mua pe palpalmene luo o luo ono luo o luo fitu, numera se fulu, li poti fali tausanga le ofisa lo yasili, mo le tausaga faaletupe lua o lua fa lua o lua lima ma le lua pe palpalmene lua o lua ono lua o lua fitu numera 15 le ipoti faaletausaga a le ofisa komisi faiga palota mo le tausaga faaletupe lua o lua fa lua o lua lima le ala lea o le tulai atu ma le faaloalotele faatū le lafo nei atu sa ai mai aiga o tulafono tumau se lauonoono puipui lua talosaga ina se faatagana a lenei fono auau faitulafono mo se taimi faaopopo se i faamae ai loiloga lenei komiti ma toe lipoti mai i lenei fono auau i se fonotaga o lumanai ma le faaloalaga faalua i le afioga o le sui minista o galuega tele faapea foi le afioga o le minista logalago o taloga sili po le a faamaunia le lafo o e finagara isa ono mali oe au ese le ai ua manu malo le ioe. Tula mai lau fionga le taʻitaʻifono o le komiti o tupe maua ma tupe togi mo le lafo. Lau fionga i le fonfitalai, talu ai e le mai a lei loilonga a le nei komiti i galuega ua tāua i lalo muamua pepa o le palemene lua ono lua fitu numera 10 li poti faletausaga le faalapotoga o mea taufale a Samoa mo le tausaga faaletupe lua fa lua lima ma le lua pepa o le palemene lua ono lua fitu numera 13 li poti faletausaga le faalapotoga o inisiua tausoifua a Samoa mo le tausaga faaletupe lua fa lua lima o le ala lea o le tulaʻi ma le faaloalo e faatū le lafo ina ia tusa ai maʻiaiga o tulafono tumau se lau 60 puipui lua e talosagaina se faatagana a le fono aoa faitulafono mo se taimi faaupopo e faamae ai loiloga lenei komiti
ma toi li poti mai ai le fono au i se FONOTAGA o lumanai. Falua le fionga le minstao fela wainga fa pe fo le minstao tupe ia ma le minstao wala fa te konos. Siri po la fa mania le lafo e fino ale isa no mele yoe au ese le ai ua manu malo le yoe. Tu le mele o fionga te fono le komiti o le vaenga tau le vafe aloa i mo le lafo. Longa le nei komiti i le pepa palemene luafi luono luafi luafitu umeras umalua li poti fatausaga mtanga luenga tina mtamaitai a tina yonu mafianga manga psotai mo le tausaga faltupe luafi luafa luafi lualima o le ala leo le tulai ma le faaloalo e fatule lafu na ia tusai mai ainga o tulafono tumau se lau ono sumaleona poi lua e talo sanga ina ai se whātanganga ar whangoa wau whai tulafono mo se taimi whaopopo wha mai ai ino ilonga le nei komiti mo toi li poti mai le whangoa wau i se whanotanga o lumana. Falua la fionga i le sui minstao fela wainga fa pe fo le sui minstao fa te kongolos ia ma le sui minstao le leon fa pui siri po la fa ma le lafo e finale sa uno mai le yoe au ese le ai ua manu malo le yoe tu la maila o fionga le sui te fono le komito le vaenga o atina ese mo le lafo ia o le manatu o le ua a fio maila o fionga le te fono ia tu la maila o fionga le te fono mo le lafo Patatu la wafionga le fonftalai mo lo wavinoa. Tu la yatu malfa lalo meita yao. La wafionga le fonftalai. Talwaya le mahe leilo ilonga le ne komiti ngalwenga wata wailalo. Mua pepal palemene lua olu afitu. Ni melaiva. Ni poti fa tausanga al pulenga o felawa inga il lawirele mo le tausanga fa le tupe lua olu atolu lua olu afa. Lua pepal palemene lua olu afitu. Ni mele fas fulu li poti fa tausanga al fa la poptonga va asa mua. Mo le tausanga fa le tupe lua olu afa lua olu lima. Tolu pepal palemene lua olu afitu ni mele fas fultas. Li poti fa tausanga al pulenga al suavaya sa mua mo le tausanga fa le tupe. Lua olu afa lua olu lima. Ma le fa pepal palemene lua olu afitu. Numela fa li poti fa tausanga fa la poptonga. O le malosi fa al tise mo le tausanga fa tupe lua olu atolu, lua olu afa. O le ala lea tu la iatu mal fa loa le fa tu lafu. Ina ia tu sai mai a ingo tu la fon tu mbau se lau ono pui lua. E talo sanga ina ai se fa tananga fono au fa tu la fono. Mo se taimi fa popo e fa mai ai lo ilonga le nei komiti. Mo toi li poti mai ai fono au. I se fontango lumana i malangang fa loa. Falua le fionga le minstao o le sui minstao le leon fai pui fa pe for sui minstao ta longa malanga or fio tangata. Siri para fa mauni le lafo i fina sa no mai le yoi. A wese le ai ua manu malo le yoi. Ngā luenga le aso tau le malo. Fai taunga tu la fono tau faofi. Tu la fono tau faofi o teu ngal tu la fono fale tupe tu tonu sa moa lua fe lua sfumo leono lona fai taunga mua. O te tapa mal falo alo la o fionga le minstao tupe. Lawa fionga i le fong te talai o te fatu le lafo. Nei e fai tau ina neil tu la fono tau faofi o te unga tu la fono fai tupe tu tono sa moa lua ono. Ilona fai taunga mua. Falua le fionga minstao ta longa fa pe foi le fionga minstao fa toanga ma le minstao o fam snonga. Sili po la fai tau ina le tu la fono tau fa ofio te unga tu la fono le fare tupe tu tonu sa moa lua ono ilona fai taunga mua. O eu fina ngalo iai sa uno mai le ioe. Au ese le ai
ua manu malo le ioi. O se tulafono le teuteu ina ele tulafono le faltupitu tono sa molu afe sulma lima. E wha malo si ai le wharaputonga o tiuta tau ave, tuto o tasi o tūlanga tau tupe ma le mawhai on tali atu o faltupitu tono sa moa. Ia wha atu ina stai te ifono le komiti whaatino e tuto o tasi. Ma ia ai tōwhinga manino, wha tūlanganga o whaatinonga ma le wha tūla i seina, ma mō mta upu e fsotai ai. Lua, tulafono tau whaofi o teuteu ngā tulafono tupe teu whaaffainga luena inga, mai fafo luafe luas fumaleono, ilona whaitaunga mua. O te tāpā mar whalolo lau whionga le minsta o pisinisi ala manuia maleipa. Lau whionga le whongwhitarai, te whātua le lafo, i whaitawina, nei tulafono tau whaofi, teuteunga, tulafono tupe teu, whaafai wana ina, mai fafo luafe luono, ilona whaitaunga mua. Whalua le whionga le minsta so i fua maloloina, whapea foi le minsta o tinama te maitai. Siri pora whaitauina ne tulafono tau whaofi o teuteunga o tulafono tupe teu whaaffainga luenga inga, mai fafo luafe luas fumareono, ilona whaitaunga mua. O eo whinangalo ieisa unua mai le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. O se tulafono e te wele tulafono tupe teu whawhainga luenga ina mai fafo lua afe o le tulafono ina ia pui a ai le whamtaleina o winga whamtaleina upu mō le o lo teu whawhainga luenga ina na tupe mai fafo ma toi te wele whamtaleina upu tupe teu whawhainga luenga ina mai fafo pui pi ai mo lisi whaleo ma le lisi whatapula ina o pisinisi po o ngā o yo inga tau tamau ainga ina ia whaatonu ina mai tonu tulafono whaatunu puipusi toe whaamanino ai le whaangaso longa o talusanga mo se tusi whaamaunia o le restala ina o tupeteu whawhainga luenga ina mai fafu ma mana onga mo le tuina atu o le te ena o le whaamatu ina atu o se tusi whaamaunia puipuiti whaamalo si ai malo si anga o le mtanga luenga e mata itu wai le tau si o le nei tulafono puipui e mawhai ai le matanga luenga o na wha o ngā whaamtalanga mai pule whaatoni o tunu i whafo po o la laso upu ale malo ma wha so atu whaamtalanga i isi la laso upu ale malo e na ia fsoso nei le whaatino ina o ana ngā luenga tau ave i lalo le tulafono ma pui F ai mo wha moenga F so tai ai. Tolu, tulafono tau whaofi o le restala o whamtalanga ma whamaumaunga tau nono ngā tupe luafe luas fumaleono. Ilo ilonga hau iri. Ia, ono leo tatu tau tonu mai lava fo i le malolonga masani ai le tai au, ne ilo le manatu no foa a tatu toi taliu mai. Ia ono tatu wanga ilo le ile au ili linga o le ilo ilonga au ilo tulafono nei. O tusai o tulafono tau whaofi o restala o whamtalanga o whamaumaunga tau ngā tupe luafe luas fumaleono. O le meleo te whasisi la tuai, o le awhatatia ese ngā ruenga le whono au, mō lana malolonga masani o le tai au.